Coś dzisiaj nie mogę po prostu. VDCM, aha. Ja chciałbym postać, spotkać, pozostać przez moment i porozmawiać. Ona by mnie zrozumiała, to chore to sprawia, że jestem zamotany, mam stany tak dziwne, mógłbym to wykrzyczeć. Idę w dolinę albo ku temu wzniesieniu, na którym to właśnie spotkamy się, człowieku. Nie pytaj czemu wetu i kryję stertę problemów. Skomplikowany, czasami nie widzę sensu w niektórych sprawach, to mnie przytłacza, ale skoro ty to robisz, nauczę się wybaczać. Odkryta karta, dawaj jasa na stół. Data tego spotkania nieznana, bo tu na pewno tu jest inaczej. Któregoś dnia zrozumiesz, co przelewałem na kartkę, nie inaczej. Stój i wypatruj, zobaczysz mój kontur. Chcę, abyś mnie spotkał, poczuł co mam w środku. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, czuje jak ja. Chciałbym spotkać człowieka, który czuje te noce, że te noce są niepozorne i nie za pieniądze, bo dobrze wiesz, że w nocy piszę zwrotkę tobie mognę tu trochę, ale wspominam ten syf, każdy buch, każdy beat i ten hit z dwóch, wiesz, to wiem, że lepiej przecież wiesz i też co tak rozumiesz, uwierz, że ty możesz, bo na pewno wszyscy mogą. Kolejny dzień wstałem, kurwa, wstałem lewą nogą. Nerwy, ale dobrze, że mam na nerwy skręty. Pędu nadaje w życiu mi tylko beat, im wystarczy brać bez konsekwencji, bo z siebie nic nie dają i ciągle wymagają. Ja zabieram wersy szerszy, w tym przekaz, a ty jak zwykle nie wiesz nic i swoją dupą szczekasz. My na pełnej piździe idziemy do przodu, by spotkać tego człowieka, co wysiadł z samochodu. Spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę spotkać w tym dniu człowieka,